Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Inu Yesu mwana wa Davide, mundichitire chifundo, ndikufuna ndizionaso. Kulira kwa Bartumeyo mwana wa Timeyo, ndikulira kwa inu ndi ine lero. Inu Yesu mwana wa Davide, ndichitireni chifundo, ndikufuna ndizionaso. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 30 Meyi chaka cha 2024, ndi lachinayi la mulungu wa 8 pa chaka. Mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Petro, mutu wa 2 ndime ya 2 kulekeza 5 kudzawerenganso 9 kulekeza 12. Monga makanda obadwa chatsopano amalirira mkaka, ifenso tizilakalaka mkaka wathu wauzimu. Ndipo khapu pamene tiyamwa mkaka wauzimu, pamene Ambuye amamva kulira kwathu, pamene Ambuye amatipatsa zosowa zathu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Perpetual Phiri kuchokera ku St. Agnes Center, Area 24, St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 100. Fulani kwa chauta ndi chimwemwe inu maiko onse, muimbireni chauta mosangalala, bwerani pamaso pake mukuyimba mokondwa. Tikuyenera tikabwera pamaso pa Mulungu tizikhala anthu otakasuka, anthu okondwa, osati kubwera ku chechi mokwiya, ena amati ndi nsunamu, ena amati molunda. Ayi, tikakhala pamaso pake tibwere mokondwa, tibwere mosangalala, podziwa kuti iye amamva, iye amakhala kutipatsa zosowa zathu, akutipatsa mkaka umene timaulakalaka. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Woyera, mutu wa 10 ndime 46 kulekeza 52. Nkhani ya Bartumeyo. Ndichitireni chifundo inu Ambuye. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu amkalata yoyamba ya Petro Woyera. Abale, monga makanda obadwa chatsopano amalirira mkaka, inunso muzilakalaka mkaka weniweni odyetsa mtima wanu, kuti ukuwuzeni ndikufikitsani ku chipulumutso, popeza kuti mwachilawadi chifundo cha Ambuye. Bwerani kwa Iye amene ali mwana wa moyo omwe anthu adawukana, koma Mulungu adawusankha kuti ngwamtengo wapatali. Inunso mukhale ngati minyala ya moyo yoti Mulungu amangire nyumba yake. Mmenemo muzitumikira ngati asembe opatulika, pakupereka sembe zochokera ku mtima, zokomera Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu. Koma inu ndinu fuko losankhidwa, asembe achifumu, mtundu opatulika, anthu ake a Mulungu. Adakusankhani kuti mukalalikire ntchito za mphamvu za Iye amene adakuyitanani kuti mutuluke mu mdima, mukalowe mkuwala kwake kodabwitsa.
Kale simunali anthu a Mulungu, koma tsopano ndinu anthu ake. Kale simudadalire chifundo, koma tsopano mwachilandira. Okondedwa anga, popeza kuti ndinu alendo pasi pano, ndikupemphani kuti musagonjere zilakolako za thupi zimene zimachita nkhondo ndi mzimu wanu. Samalani mayendedwe yanu pakati pa akunja, kuti ngakhale azikusindirirani kuti ndinu anthu ochita zoyipa, komabe aziona ntchito zanu zabwino. Apo adzalemekeza Mulungu pa tsiku limene Iye adzawayendere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu ateni ndime ya 46 kulekeza 52. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira ake pamodzi ndi gulu lalikulu la anthu adafika mu mzinda wa Yeriko. Tsono pamene ankatuluka mu mzindamo adapeza munthu wina opemphapempha atakhala pansi mphepete mwa msewu. Munthuyo dzina lake anali Bartumeyo mwana wa Timeyo. Tsono iye atamva kuti ndi Yesu wa ku Nazareti adayamba kufuwula kuti, "Inu Yesu mwana wa Davide, mundichitire chifundo." Anthu ambiri adanzazira kuti akhale chete, koma iye adafuwulira nkuti, "Inu mwana wa Davide, mundichitire chifundo." Yesu adayima namuwuza kuti, "Tamuyitaneni." Anthu aja adamuyitana wakhunguyo namuwuza kuti, "Limba mtima, nyamuka, akukuyitana." Pomwepo iye uja adadzambatuka, mwinjiro wake uko kuthamanga kwa Yesu. Yesu adamufunsa kuti, "Kodi ukufuna ndikuchitire chiyani?" Wakhunguyo adayankha kuti, "Mbuye anga, ndikufuna ndizipenyanso." Yesu adamuyankha kuti, "Chabwino, ungathe kupita, chikhulupiriro chako chakuchiritsa." Nthawi yomweyo adayambadi kupenya nkumatsata Yesu pa ulendo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. "Inu Yesu mwana wa Davide, mundichitire chifundo." Iwe khala chete, muzena akutisokosera, "Inu Yesu mwana wa Davide, ndichitireni chifundo." Muyitaneni. Iwe akukuyitana. Ukufuna ndikuchitire chani? "Mbuye anga, ndikufuna ndizionaso." Very dramatic events, but reality of life. Ndi mmene moyo uliri. Mawu athu a tsiku la lero alalikidwa, akambidwa, takumbutsana, ndipo pali maphunziro ambiri amene inu ndine tingathe kutenga m'moyo mwathu. Mbindikiro wathu apano patiyankhuleni Ambuye umene tidali nawo ku Mzuzu, ku St. Bernadette ku Chiwavi, tidatenganso mawu omwewo ngati anchor scripture yotitsogolera, "Lord, that I may see again." Mbuye anga, ndikufuna ndizionaso. Pali maphunziro ambiri monga ndanenera. Tsiku ndi tsiku titha kuphunzira china chake cha chilendo ndi mawu amenewa. Choyambirira, today we are reminded that everything in life happens for a reason. Chilichonse chimene chimachitika m'moyo mwathu chimachitika pa cholinga cha ubwino wathu. Tsoka ine, inu, ife sitizindikira lero. Timadzazindikira mwina mtsogolo, mwinanso nthawi zina sitimazindikira, koma Ambuye amakhala zonse ataziyika. Izi zikundikumbutsa nkhani ija ili mu Uthenga Wabwino wa Yohane mutu wa 9 ndime ya 3. Mmenemo puli munthu wina amene anabadwa osaona, the blind man, amene adakumana ndi Yesu. Ophunzira ake adafunsa kuti, "Tsono aphunzitsi, adachimwa ndani, iyeyu kapena makolo ake?" Because in the past, in scripture, people believed that when calamity falls you, it's either udachimwa kapena makolo ako adachimwa, generational case.
N'chifukwa chake Ambuye Yesu ananena kuti iye ayika sikuti adachimwa ndi iyeyo kapena makolo ake. Izi zidachitika kuti dzina la Ambuye litamandike. Penanso tidamva zija za nsanja ya ku Siloamu ija idawagwera anthu aja, nde anthu adafunsa kuti tsono mukuganiza kuti pakuwaphunzitsa mukuganiza kuti anthu amene nsanja ya Siloamu, chifukwa anali Pilato ataphatikiza magazi anthu amene anali kupereka nsembe m'nyumba ya Mulungu, nde pokafunsa kuti koma zimenezi anthu amene aja kodi adalolakwa, ndi Ambuye Yesu poyankha adanena kuti iyayi sanalolakwa, ndi adapatsa chitsanzo china. Kodi muganiza kuti anthu amene nsanja yosanjikiza ya ku nyumba ya Siloamu idawagwera, muganiza kuti adalochimwa kuposa Galileya ena onse? Iyayi, sadalochimwa ayi. Koma izi zidachitika kuti Mulungu apereke uthenga kuti tizikhala okonzeka nthawi zonse. So likewise china chilichonse munthu yoyo Bartumeyo mwana wa Timeyo chibadwire samaona, tisanene kuti chibadwire koma anali osaona. N'chifukwa kuti ndikufuna ndizionanso senza kuti mwina nthawi inake ankaona chimene chidapangitsa kuti akhale wakhungu sitikudziwa. Koma izi zidachitika kuti Mulungu atamandike, kuti Mulungu awaphunzitse ophunzira ake ndi anthu amene anali kuona kuti yedi ndi mwana wa Mulungu wochita zozizwitsa, Mulungu amene ali ndi ulamuliro pa munthu. Zimene zikuchitika m'moyo mwanu lero, zimene zikuchitika m'banja mwanu lero, zimene zikuchitika m'dziko lathu lero, zimene zikuchitika mu nsembe wanga lero, nditakhala ndi maso odekha, nditaziyang'ana ndi maso auzimu, tsiku ndi tsiku nkumafunsa Mzimu Woyera, nkumapempha Mulungu kuti andithandize kumvetsa, tidzapezamo meaning, tidzapezamo chikondi cha Mulungu, tidzapezamo tanthauzo la zimene zikuchitikazo. Unfortunately, maso athu chifukwa cha kunyada, maso athu chifukwa cha machimo amakhala atatsekedwa, ndipo sitifuna kuona zimene Mulungu akukwaniritsa pakati pathu. The story has plenty other lessons that we can draw for our faith today. Chachiwiri, ndi Mulungu yekha amene amatikonda ndi mtima wonse. Nkhani ya Tumeyo ikutionetsa kuti anthu timanena kuti timakondana, timatani, koma zona zake zoti amene amatikonda ndi mtima wonse, unconditional love, agape love, chikondi chopanda malire, chopanda muyezo, ndi Mulungu yekha. Izi tikuziona chifukwa chachani? Poyambirira akuti anthu aja Bartumeyo mmene amali kufuula, ndichitireni chifundo. Yesu anali kudutsa, anamva kuti Yesu adutsa, ndichitireni chifundo. Anthu aja poyamba kunena kuti muuzeni akutisokosera. Be quiet, you are making noise. Pamene Yesu adamva kufuula kwa Bartumeyo, anthu omwe aja akunena kuti thamanga m'bale, akukuyitana. Anthu amatikonda tili pabwino, ndi Mulungu yekha amene amatikonda mchigwa cha mdima wathu, mchigwa cha mavuto athu, mchigwa cha kusauka kwathu. Ndi Mulungu yekha amene amatikonda pamene tili pa mtendere, pamene sikutiyendera. Remember, chikondi cha anthu chili ndi malire. Bartumeyo pa nthawi imene anali mu mdima, pa nthawi imene amafuna chithandizo, kufuula kwake sikunamveke. In fact, anthu anathandizira kuti kufuula kwake kusamveke. Tamuuzani akhale chete. It could be today, I want to meet Jesus. It could be somebody today, you would like to meet Jesus. Koma ine, mwina ndi gawo limodzi limene ndikufuula, khala chete. Ineyo nditokhala Bwana nkumamuuza wina usapite ku chechi. Nditokhala Bwana nkumuuza wina wake usapange izi. Malamulo athu sakutilola. Ineyo ngati munthu ndikutenga gawo lotane lothandiza ena kuti mkuwa wawo ofuna kukumana ndi Yesu usamveke. Komanso ife amene tikufuula tisabwerere m'mbuyo kanthu nkhama. Bartumeyo sanamve zimene ena akunena, Bartumeyo sanabwerere m'mbuyo zimene ena akumuletsa. Chikondi cha anthu chili ndi malire, amatikonda pamene tili pabwino. Ambuye atangotidalitsa, nthawi imene chuma chikutiyendera, nthawi imene tili pa promotion, anthu amati timakupemphererani, anthu amati tili nanu, anthu amati tinakuthandizani. Nthawi tili pa mavuto, anthu amatitalikira, anthu amatitsira marofu, anthu amatiminira. Chikondi cha munthu chili ndi malire. Chachitatu chimene akutiphunzitsa ndi nkhani ya Bartumeyo ndiyonena kuti know your goals and keep building your bridges. Lay aside every block towards God. Pamene tikukhala moyo uno tidziwe zolinga zathu zenizeni, tidziwe zimene mtima wathu umafuna zenizeni. Ndifake dzulo lija Ambuye Yesu amanena kuti inu ana Zebedeyo simudziwa zimene mukupempha, mwinanso ine sindidziwa chimene ndikupempha. Choyambirira ndidziwe zenizeni zimene zikufunika m'moyo mwanga kuti ndikhale ndi mtendere. Mtendere is not only about money. I need money, yes. Mtendere is not all about good houses. I need good houses, yes. Mtendere is not all about expensive cars. I need a car, yes. But true joy, true peace is to know my real needs. Bartumeyo adadziwa chimene akufuna. Ndifaka Ambuye Yesu atamfunsa kuti ndikuchitire chani, sadazengereze kuganiza kapena kuluma zala. Mboyanga ndikufuna ndizonaso.
funso ili Ambuye sadasiye kufunsa. Amafunsa daily, amafunsa sabata iliyonse, akutifunsa chaka ndi chaka. Iwe pabanja pako ufuna ndikuchitire chiyani? Iwe musembe wako ufuna ndikuchitire chiyani? Inu Amalawi mufuna ndikuchitireni chani? Ndi chaka ndi chaka pakatha zaka 5 Mulungu amatifunsa. Amalawi mufuna ndikuchitireni chani? Mwina sitidadziwe chimene tikufuna ndi timangoyankha mwachibwanabwana. Navota nambwita, navota nambwita, navota mwambwita. Koma God satopa. 2025 atifunsanso, Amalawi mufuna ndikuchitireni chani? Bartolomeo anadziwa chimene akufuna. Ino ndine tikudziwa chimene tikufuna mu nsembe wathu, mu banja lathu, mdziko lathu. We should carry out an introspection. Nkuona kuti Ambuye thandizeni. Chimene ndikufuna cheni ndi chani? Fundo yachinayi yomwenso ikhale yotsiriza ndichonena kuti Ambuye tikamamuyitana, no matter the state of life we are in, amamva kuyitana kwathu. Samangomva chabe, poyamba amacheuka. Akacheuka akuti amayima nkumatidikira. Bartumeyo mmene anali kufula, inu mwana wa Davide, poyamba Yesu anayima. Analitupa ulendo choka ku Yeriko mapita ku Yerusalemu. Akuti Yesu anayima. Nkumamudikira Bartumeyo atacheuka. Nkumazo titamuyitana na abwere. No matter what, Mulungu tikamamuyitana amamva kulira kwathu. Ndipo amasiya zonse, waiting for you, waiting for me, waiting for us. Tisatope kumamulirira Yesu Kristu. Ndichitireni chifundo. When was the last time I begged for mercy? Ndiliti limene ndidapempha chifundo cha Mulungu. Palibe munthu osachimwa pamaso pa Mulungu, koma tirape kuti tikale bwenzi la Mulungu lopambana. Mulungu amatikonda, amamva kulira kwathu, akudikira inu ndine, anamdikira Bartolomeo. Tikamuyitana Yesu amamva, amayima, amatidikira. Kaya mwachimwa chotani, kaya mwakhala mukulephera chotani, kaya ndikulephera chotani, kaya ndidagwa chotani, kaya ndisekedwa chotani, kaya machimo anga achuluka motani, Jesus is ready to stop, to wait for us. Ndipo amawuza amene amatisekawo, amawuza amene amatipaka matopewo, amawuza amene amatikhomerawo kuti tamuyitanani ndifuna ndimudalitse. Mulungu amatikonda, tidziwe zimene tikufuna. Nchifukwa chani amatikonda? Answer yake ili m'mawu yamba. Chifukwa chonena kuti ndife fuko losankhidwa. Chifukwa chonena kuti ndife ansembe achifumu. Chifukwa chonena ndife mtundu opatulika. Chifukwa chonena kuti ndife anthu ake a Mulungu. Akutitana kuti tikalalike mthenga wake. Akutitana kuti tituluke mu mdima. Mawu oyamba ndi mawu amphamvu kwambiri. Ndife fuko losankhidwa, ansembe achifumu, mtundu opatulika. We are a loyal diadem, loyal priesthood. We pray for each other that, like Bartimaeus, we may not see Jesus, but we must be attentive to his voice. Mwina Yesu sitikutha kumuona, koma mawu ake okha amadutsa zipupa zonse, amadutsa malinga onse. Bartimaeus was attentive enough to hear kuti Yesu akunena kuti bwera, kumva liwu lothandizira kuti akukuyitana. Ulalikiwu ndi mawu onena kuti pita akukuyitana. Nyimbo timamvera zija ndi mawu onena kuti pita akukuyitana. Anzathu amene amatithandiza kuti tiye ku church aja ndi mawu onena kuti pita akukuyitana. Akutitana ndi cholinga. Tikamva mawu ake tisazengereze. Mwanditana, mwanditana koyamba ndamva. Mwanditana kachiwiri ndamva. Mwanditana kachitatu ndavomera ndikubwera. Tisadikire kuyitanidwa kachitatu. Akutitana koyamba, akutitana kachiwiri. Akadzatitana kachitatu, kudzakhala nkhope yathu yanthu sadzayionanso. Tivomere mmene akuyitana koyamba, tivomere mmene akuyitana kachiwiri. Ukufuna ndikuchitire chiyani? Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.